Morgu lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide freida, 8 mei fu a yari 2026. Masra wi Gado sa helpi wi, èn a no sa gwe libi wi, noso seni wi gwe fu en. Masra wi Gado sa helpi wi, èn a no sa gwe libi wi, noso seni wi gwe fu en. 1 Kownu 8, vers 57. A leri wortu. Yesus taki: Gado gi mi ala makti na ini hemel nanga grontapu. Yesus taki: Gado gi mi ala makti na ini hemel nanga grontapu. Mateus 28, vers 18. A singi: Di Yesus komopo na disi grontapu, a blesi den lobi disipel, a taki: Na hemel èn gron mi wawan kisi tranga. Wi teki mi wortu go tyari en panya. Di Yesus komopo na disi grontapu, a blesi den lobi disipel, a taki: Na hemel èn gron mi wawan kisi tranga. Wi meki mi wortu go tyari en panya. Wan blesi dei, mi lobi brada nanga sisa. Blesi.